O cenk vaqtı edi, nemseler kelecek dep biz qorqtıq. Bu eniştem Sevastopolde yasaydı, tatam bugün-yarın tapacaq edi. O tatamnıñ çerez lez Çerkez Kirman qobalarını bilseñ, tatarlar biledi tolko onı. Çerkez Kirman bar, onıñ balabandan balaban, balaban qobaları bar anda. O anda tizem yaşaydı, meni tizem, anda tavlar kelip o qoba, anda tüşeler. Eniştem çapıp keldi, dedi, biz Qaralezdemiz, biz Qaralezge barğandıq, qaçıp barğan edik. Eniştem bizni qıdırıp Qaralezge kelse, ben, dedi, tatañı alıp keldim, dedi, biz Çerkez Kirmandamız, dedi. Çerkez Tırmanda o gecesi, biz barğan gecesi nemseler kelip çıqtılar anda. Çerkez Kirmannı bir aylanıp kettiler, halq qoba içinde napacağını bilmey. Sırıqqa baylap beyaz çarşaf astılar o qobanıñ içinde bütün halq. Aydı, endi aqşam qaranlığı bastı. Endi bular qaranlıqta, episiniñ qolunda fonarları, yavaş-yavaş qoba içine kirdi nemseler. Er kes qoba içinde bala-çağa qıyır-çıyır ağlay başladılar fonardan cümle. Nemse soray, Kommunist yes? Soldat yes? Yoq, soldat da yoq, kommunist de yoq. Bala-çağa qıyır-çıyır ağlay. Öyle etip bular çıqıp kittiler. Rus armiyası keldi. Rus armiyası kelgen soñ endi halq Napacağını bilmegen soñ, çapqalaşuv aqaylarnı cıyıp aldılar, srazu. Nemseler kitip, bizni rus armiyası kelgen soñ, srazu aqaylarnı cıyıp alğan soñ, köyde tek qartlardan balalar-çağa qaldı. O gecesi, o gecesi srazu halqnı köçürdiler. Biz Aytodorda, men Körümcem bar edi, bir de 16 yaşında oğlançıq, üç tane, üç tane yaş evde qalğan edik. Men srazu kelip gece qapıların qaqıp bizlerni tursattılar. Turıñ, azırleniñ, bek uzaq ketecesiz, uzaq yolğa ketecesiz. Urba qalın urba alıñ, dedi bir dane soldat. Yol boyu halq qıyır-çıyır, aş çıplaq bola. Birisi suvğa kete, suvdan qala, poyezdden tüşip qala, minamay. Birisi ateş yaqa, aşnı pişiramay. Embekçi kolhozından bizge bir dane ev barıp tüşsek, armiyağa ketken eken o bala, tolko qalap qoyğan tomalaq-tomalaq kerpiçlerden qapı, bir şey yoq. Sabasına turıp bizni srazu pamıq zanına aydadılar. Birer ketmen berip, Pamıqlarnıñ içinde o otlar ösken, qıyamet. Bizni arqadaşımız, olar barıp tüşkenler Piskentke, Piskent nege tüşkenler. Bizler tüştik Embekçige. Qaç künler keçken soñ bu arqadaşım, endi er kes bir-birini qıdırıp yüre. Qaysı yerge kim tüşken, poyezd qaysı yerge ketken. Olar andan Piskentten eki-üç adam tüşkenler, horanda qıdırıp. Barıp bir yerde soraştırsalar, olar bir yerdedirler, bir yerlerge tüşseler kerek, dey bir dane Aytodor halqı, olar tüşkenler Mırzaçölge. O Mırzaçölden sorap, endi bizge Embekçige kelse, bizni çöl içinde kördi arqadaşım. Çöl içinden kelip bizlerni alıp ketsek, o gece otursaq. Anda kelip tüşken soñ arqadaşım uçötçik kirdi. Anda plemnöy sovhoz edi o, anda koreysler yaşağanlar. Anda adam da yoq edi biz kelgende. Bir sıra tolko yolnıñ çetinde koreyslerniñ yasağan evçikleri bar edi. Ev bermediler, biz topraqlar içinde yaşadıq anda. O karaistler endi zavsem. Qamadılar anda. Soñ bizge bir balaban komnata berdiler, beş tane canğa, beş qorandağa. Biz kelgende o Almazarnıñ bir bağçısı bar edi, bütün anda uruk, uruk saçılğan eken o vaqıtte. O keldi, o aç halq başladı uruknı aşamağa. Bütün er kes hastalandı. Körecek olsañ, hasta olmağan bek çoq adam öldi o vaqıtları. Qazan az bar, içine qazan alümiy bir qazan alıp kiredik. Ondan bir şey pişirecek olğan bu qaynanam ğarip azı bar içinde. Evge kirgendirmiz da, qazanımıznı aldı kittiler peçka üstünden, ateş üstünden. Aşanlar alıp aç er kes. Ayıp yoq. Aşap o aşın ketirip, azbar içine mısır boğdaylar saçılğan edi o vaqıtte. Mısır boğdaylarnıñ içine köterip atqanlar qazanı, şükür kene qazan qayttı. Çoq milletli halqnıñ içine kelip çıqtıq endi. Endi bizim halqımız, Allahqa şükür, çıdamlı olmaq kerek, balam. Bala-çağa öse, olarğa añlatmaq kerek er bir türlü şeylerni. Olıp ketken şeylerden balalarnıñ haberleri olmaq kerek. Nasıl yaşalğan, bu halq nasıl meydana kelgen, nasıl ana-baba nasıl qıynalğan. Bu şeylerni balalarğa aytıp añlatmaq kerek.